Salam dan selamat pagi kepada semua jemaat Excel Point Kuching yang mengikuti kebaktian online kita pada pagi ini. Saya, Sis Ju, Brother Git dan Genevieve akan bersama Anda pada pagi ini. Bagi yang pertama kali mengikuti kebaktian kita, kami mengeluarkan saudara-saudari dalam kasih Tuhan. Mohon saudara-saudari untuk scan QR code seperti yang tertera di screen. Sebelum kita memulakan kebaktian kita pada pagi ini, mari kita sama-sama berdoa. Bapa kami yang di syurga, Bapa, terima kasih Bapa di atas kesempatan ini Bapa. Kami sekali lagi dapat berkumpul Bapa walaupun di alam maya ini Bapa. Bapa, kami berdoa, Kau berkati Bapa kebaktian kami dari mula hingga akhir Bapa, agar Engkau yang terus beserta dengan kami Bapa. Bapa, kami berdoa khusus untuk Brother Hatni juga yang akan membawa kami dalam puji dan sembah Bapa, agar Kau pakai sesuai menurut dengan kehendak-Mu Bapa. Bapa, kami akan mendengarkan firman-Mu, Kau persiapkan juga Bapa, agar kami firman-Mu hidup dalam kehidupan pribadi kami Bapa. Kami serahkan semua ke tangan-Mu di dalam nama Yesus, kami telah bersyukur dan telah berdoa. Amin. Seterusnya kita serahkan masa ini kepada Brother Hatni yang akan memimpin kita dalam pujian dan penyembahan. Kuasa dari Raja Mulia, menakluki musuh di bawah kakiku. Ku pakai kuasa dari Raja Mulia. Bila Allah ada bersamaku, siapa jadi lawanku? Sungguh besar Kau Tuhanku, dan Kau perisai hidupku. Ku berdiri dengan iman dalam Yesus Tuhan. Kau yang memberi kemenangan, ku bersorak merayakan. Terpujilah Engkau Raja segala raja. Raja Mulia, menakluki musuh di bawah kakiku. Ku pakai kuasa dari Raja Mulia. Bila Allah ada bersamaku, siapa jadi lawanku? Bila Allah ada bersamaku, siapa jadi lawanku? Sungguh besar Kau Tuhanku, dan Kau perisai hidupku. Ku berdiri dengan iman dalam Yesus Tuhan. Kau yang memberi kemenangan, ku bersorak merayakan. Terpujilah Engkau Raja segala raja. Sungguh besar Kau Tuhanku, dan Kau perisai hidupku. Ku berdiri dengan iman dalam Yesus Tuhan. Kau yang memberi kemenangan, ku bersorak merayakan. Terpujilah Engkau Raja segala raja. Terpujilah Engkau Raja segala raja. Terpujilah Engkau Raja segala raja. Saat ku masuk ke hadirat-Mu, ku tersungkur dan sembah-Mu. Ku persembahkan korban syukurku yang terbaik bagimu. Ku bawa korban syukur ke tempat kudus-Mu Tuhan.
bersyukur dan sembahmu. Ku persembahkan korban syukurku yang terbaik bagimu. Ku bawa korban syukur ke tempat kudus-Mu Tuhan. Hatiku limpah dengan syukur, sebab Tuhan baik selamanya. Ku bawa korban syukur ke tempat kudus-Mu Tuhan. Hatiku limpah dengan syukur, sebab Tuhan baik. Oh, sebab Tuhan baik. Oh, sebab Tuhan baik. Sebab Tuhan baik. Oh, sebab Tuhan baik. Sebab Tuhan baik. Saat indah ku berhadapan denganmu, memandang wajahmu, Yesus kekasih jiwaku. Bawa daku erat dalam pelukanmu, menikmati kasih dan indahnya hadiratmu. Hadiratmu Tuhan, ku rasakan kekudusan-Mu Bapa, penuhiku. Ku rindu selalu yang dalam baik-Mu, menikmati kasih anugerah-Mu. Saat indah ku berhadapan denganmu, memandang wajahmu, Yesus kekasih jiwaku. Bawa daku erat dalam pelukanmu, menikmati kasih dan indahnya hadirat-Mu. Hadirat-Mu Tuhan, ku rasakan
kekudusan-Mu Bapa, penuhiku. Ku rindu selalu diam dalam baik-Mu, menikmati kasih anugerah-Mu, menikmati kasih anugerah-Mu, menikmati kasih-Mu, menikmati kasih anugerah-Mu, menikmati kasih anugerah-Mu. Terima kasih pada Abdi yang telah memberkati kita dalam sesi pujian dan penyembahan sebentar tadi. Seterusnya kita ke pengumuman minggu ini. First, Excel Kids Online meet as normal tonight at 30 p.m. Parents, make sure your children are ready and don't be missed to follow Excel Kids tonight. See you all, guys. Second, there is no CG meeting this week. Seterusnya kita mempersiapkan diri untuk memberi kepada Tuhan pada pagi ini. Saudara-saudari boleh memberi melalui transfer online ke nomor akaun seperti yang tertera di skrin. Jangan lupa type persembahan atau persekutuan EPK sebagai reference. Silakan terbukti transfer ke saudara Katie atau email ke mypcc@gmail.com atau berhubung terus dengan pemimpin gereja. Untuk itu, saya bawa kita dalam doa untuk memberi pada Tuhan pada hari ini. Tuhan Bapa di surga, kami bersyukur Tuhan atas berkat, atas kasih karunia, atas Tuhan atas segala yang melimpah dalam kehidupan kami. Tuhan, kami mau memberi Tuhan dengan hati kami Tuhan kepada Engkau, dan Tuhan Kau pergunakan, Kau pakai uang persembahan kami ini untuk memberkati jiwa-jiwa yang haus pada Engkau di luar sana. Terima kasih Bapa untuk semuanya. Kami serahkan sekali lagi persembahan kami dengan Engkau, dalam nama Yesus kami syukur dan berdoa. Amin. Sebelum kita mendengarkan firman Tuhan yang akan disampaikan oleh Pastor Yuping pada pagi ini, mari kita terlebih dahulu diberkati dengan kesaksian daripada Sister Rebecca. Dipersilakan. Hai semua, Shalom. Saya Rebecca. Di sini saya ingin berkongsikan mengenai kebaikan dan kekuatan Tuhan semasa pandemik ni lah, macam mana saya mengajar dan juga macam mana saya balik ke Kuching dari Muka. Dalam masa sepanjang pandemik ni lah. Setakat ini kalau saya berurusan dengan pihak polis untuk minta permit apa semua, puji Tuhan tidak ada masalah lah setakat ini. One thing yang saya belajar adalah communication skill lah. Kalau kita minta permit macam tu, saya jenis orang yang serius kan, muka saya pun macam sangat serius lah. Even masa saya kalau saya mengajar kan, especially kalau masa assessment student saya kan, yang contohnya macam presentation macam tu, saya tidak on video pun. Kalau menggunakan online kan, saya off video saya sebab student saya beritahu yang saya, kalau tengok muka saya sangat takut lah, sangat takut dan sangat nervous. Jadi biasanya saya off saja video tu. Jadi apa yang saya belajar adalah saya tidak boleh bawa muka serius saya tu
ke luar. Jadi untuk minta permit polis ni kan saya totally change saya punya macam personality lah, macam saya ada split personality pula, tapi itu yang perlu dilakukan lah. Jadi saya akan masuk balai polis. Jadi sebelum masuk tu kan, sebelum pergi sana kamu harus prepare semua benda. Okay, prepare semua benda, pastikan semua benda tu ada. Okay, kita tidak mau bagi benda yang kita tidak mau kesilapan yang buat mereka macam marah kita. Tidak, kita pergi sana kita well prepared. Lepas tu kita ikut peraturan dan dalam masa yang sama just be friendly, be nice. Okay, itulah salah satu kunci dia. Saya pergi sana, dan saya pergi sana kan, kalau kamu pergi ke pejabat kerajaan macam mana pun kan dia ada protokol berpakaian kan. Jadi every time saya pergi sana saya mesti berpakaian bekerja. Saya pakai kasut hitam, saya pakai name tag, saya menunjukkan saya adalah cikgu, ataupun saya adalah pengajar, you know. So professionalism itu penting, cara berpakaian itu ada juga sangat penting, you know. First impression is very important as well. Dan juga masa mengajar, masa pandemik ni kan mengajar, saya rasa saya sangat enjoy online learning. I think online learning adalah saya punya macam kebahagiaan saya lah. Dan saya rasa online learning saya tidak susah pun. Mungkin ada orang yang kata susah because of the benda-benda teknologi macam ni. Saya bukanlah teknologi savvy tau, tapi saya sangat suka online learning. Sebab kenapa? Dia ada di depan saya, and then saya boleh macam deliver. Saya tidak perlu pasang projector, saya tidak perlu naik ke kelas, saya tidak perlu naik ke tingkat atas, turun lagi, pergi kelas sebelah lagi, tak perlu semua tu. Jadi students pun tidak perlu datang kelas saya berpeluh-peluh dan tunggu mereka for 30 minutes kan. Jadi masa ini kan, masa pandemik ni pembelajaran saya rasa sangat efektif. Dari segi walaupun dia macam tidak face to face kan, tapi attendance student saya tidak ada masalah, puji Tuhan. Dan juga yang saya tengok kan, student saya sangat aktif walaupun dia online. Dan and then saya punya teaching assessment kan adalah online tau. Teaching assessment saya dapat berapa? 97 saya punya 97% saya punya teaching assessment. Puji Tuhan lah, walaupun di online learning kan student saya mereka sangat aktif, mereka participate dengan aktif. Lepas tu mereka ketawa-ketawa dalam kelas saya. Jadi saya rasa sangat bangga lah dari segi itu. Dan juga saya cuba saya ada masa saya serius lah, especially bagi sesiapa yang tidak datang kelas saya lah. Tapi untuk online learning ni, student saya yang saya tengok mereka sangat free and easy. Mereka juga sangat honest. Kalau tidak dapat datang, mereka akan jujur kepada saya. Jadi ini yang saya ajar saya. Pandemik ini tidak semua yang negatif, dan saya merasakan kebaikan Tuhan dalam pandemik ini. Dan juga saya harap, saya berdoa supaya siapa-siapa yang mengalami kesusahan dalam pandemik ini, saya berdoa supaya kalian pun akan mendapat kesenangan dan juga kemudahan yang akan Tuhan berikan. Sekian, terima kasih. Shalom Jemaat IPK, apa khabar semua? Selamat pagi, dan kita bertemu sekali lagi dalam kebaktian online mingguan kita ya. Terima kasih saya ucapkan buat semua yang melayani pada pagi hari ini. Wah, kita ada Brother Gideon, Sister Ju, dan juga kita ada MC termuda kita, Genevieve. Wow, terima kasih buat pelayanan semuanya. Wah, saya lihat pagi ini semuanya semangat ya melayani. Jadi thank you buat family Judean ya, family Judean ya, buat pelayanan kalian semua. Dan
dan juga terima kasih buat Brother Hani yang telah memimpin pujian dan juga Rebecca buat kesaksian yang sungguh membina ya. Kita bersyukur ya di tengah-tengah waktu yang sukar, di tengah-tengah pandemik, tapi melalui kebaktian online kita lihat lebih ramai lagi jemaat, lebih ramai lagi anak muda kita yang bangkit melayani ya. Kalau minggu lalu kita ada Abby ya, Abby yang ya saya ingat mungkin itu MC termuda kita. Wah, tapi minggu ini kita ada lebih muda lagi. Wah, Genevieve ya, terima kasih buat semangatnya semua yang melayani. Saya sangat diberkati, saya sangat terdorong ya melihat semangat dan pelayanan kalian semua. Kita juga tidak lupa ya, kita semua mungkin ini di depan ya, kita lihat yang di depan, tetapi di latar belakangnya ada yang untuk mencantumkan, yang untuk compile video kita ya, supaya semuanya menjadi kebaktian online kita ini begitu diberkati. Okey, jadi kita ucap terima kasih buat Pastor Joe, buat Ellen ya, dan juga tim-tim media yang lain ya, terutamanya Ellen, kita ucap terima kasih ya. Ya, pendiam-pendiam tapi ya dia melayani di belakang. Wah, kita lihat minggu lalu kita ada kebaktian Hari Bapa ya. Ya, kita ada banyak special item. Kita bersyukur buat semua yang telah memberi persembahan istimewa buat Grace, buat ya Ellen yang mencantum, buat semua yang memberi ucapan. Ya, sangat senang sekali walaupun kita mungkin tidak dapat berjumpa secara fizikal dalam kebaktian, dalam ibadah kita, namun kita bersyukur ya kita masih dapat lihat ya di kebaktian mingguan, boleh nampak family. Wah, tengok semangat pagi ni family Judean ya. Wah, dengan baju mereka semua cantik-cantik sekali. Saya sangat diberkati. Terima kasih ya buat pelayanan semuanya. Alright, pada pagi hari ini saya ingin membawa satu firman kerana kita sedang hidup di hari-hari yang sangat mencabar ya. Saya percaya ini adalah hari-hari yang sangat mencabar bagi kita. Mungkin kita sedang melalui satu pandemik yang belum pernah kita lalui dalam seumur hidup kita. Mungkin ini pertama kali kita melalui pandemik seperti ini ya. Jadi saya ingin membawa satu firman yang bertajuk presence conscious or problem conscious ya, ataupun dalam bahasanya adalah adakah kita sedar hadirat Allah ataupun kita lebih sedar ataupun lebih fokus kepada masalah. Okey, saya mau membawa firman ini kerana dalam hari-hari yang sukar ini sangat senang sekali untuk kita melihat kepada masalah ataupun dalam kita melalui kesibukan seharian kita. Sangat senang sekali untuk kita hanya melihat kepada masalah ataupun problem yang kita sedang lalui. Tetapi adakah kita sedar bahawa hadirat Allah sebenarnya Tuhan itu ada. Tuhan itu senantiasa bersama dengan kita. Tapi bagaimanakah kita mempraktikkan hadirat Allah itu? Bagaimanakah kita mengikut pimpinan Roh Kudus itu? Ya, jadi ini yang kita mau dengarkan pada pagi hari ini, bahawa dalam kehidupan sehari-hari kita, bagaimana kita dapat senantiasa mengikut pimpinan Roh Kudus, dan kita akan melihat bahawa bagaimana apa berkat yang kita miliki ketika kita mengikut pimpinan Roh Kudus yang senantiasa dia itu hadir. Roh Kudus itu ada, Tuhan itu ada, kita tahu itu. Tetapi bagaimanakah kita mempraktikkan? Bagaimanakah kita hidup senantiasa sedar akan hadirat Tuhan yang bersama dengan kita, kerana itu akan membantu kita untuk melalui sehari-hari kita dan akan ada berkat yang besar di dalam hidup kita ya. Nah, kita lihat bahawa EPK adalah sebuah gereja yang di mana firman yang kita bawa itu adalah firman yang berasaskan kepada kasih karunia, firman yang dibawakan tentang pengorbanan dan pekerjaan Yesus yang sudah selesai di kayu salib bagi kita ya. Kita semua tahu itu. Tetapi namun bagaimana kita dapat hidup secara praktikal? Bagaimana kita boleh hidup secara praktikal di bawah kasih karunia dalam sehari-hari kita ya. Nah,
Pertamanya adalah kita hidup di dalam kasih karunia dengan mengikut pimpinan roh. Ya, kita mengikut pimpinan Roh Kudus yang ada di dalam kita dan kita mengikut dorongan Roh Kudus. Ya, dalam Galatia 5:18, Galatia 5:18 berkata, akan tetapi jikalau kamu memberi dirimu dipimpin oleh Roh, maka kamu tidak hidup di bawah hukum Taurat. Jikalau kamu memberi dirimu dipimpin oleh Roh, kita tidak lagi hidup di bawah hukumnya bila kita hidup dipimpin oleh Roh. Namun itu tidak bermakna bahawa kita tidak perlu menurut hukum. Okey, itu tidak bermakna kita tidak perlu menurut hukum dan tidak bermakna bahawa kita boleh hidup sesuka hati, sewenang-wenangnya kita hidup. Tidak, ya. Roh Kudus itu, Roh Tuhan itu tidak akan memimpin kita untuk melanggar hukum Taurat. Tuhan tidak akan bercanggah dengan firman-Nya, ya. Tetapi sebaliknya, Roh yang hidup di dalam kita itu akan menuntun kita untuk menjalani suatu kehidupan dalam satu tahap yang lebih tinggi lagi daripada hukum Taurat. Ya, dia akan membimbing kita untuk mencapai lebih tinggi lagi tarafnya. Tetapi itu bukan dengan cara di mana saya lebih kudus daripada engkau, saya lebih suci daripada kamu, kerana berdasarkan perbuatan-perbuatan yang saya lakukan. Bukan kerana saya baca Alkitab, kerana saya berdiri di depan ini, saya khotbah. Bukan kerana satu hari saya berdoa 2 jam, makanya saya melihat diri saya itu lebih rohani, ya, daripada kamu yang mungkin kamu cuma setengah jam saja berdoa, setengah jam saja baca firman. Ya, tidak, bukan begitu pimpinan atau tuntutan Roh, ya. Tetapi Roh akan membantu kita sehingga orang akan memandang kita dan melihat terang Kristus itu menyinari kehidupan kita, ya. Yesaya 62:3 berkata, sebab sesungguhnya kegelapan menutupi bumi dan kekelaman menutupi bangsa-bangsa, tetapi terang Tuhan terbit atasmu dan kemuliaannya menjadi nyata atasmu. Bangsa-bangsa berduyun-duyun datang kepada terangmu dan raja-raja kepada cahaya yang terbit bagimu. Jadi kita lihat bahawa ada terang Kristus yang akan menyinari kehidupan kita, kerana ada kemuliaan, ada terang Kristus yang nyata di dalam hidup kita, ya. Nah, kekelaman ini merujuk kepada keadaan yang sedang dideritai oleh dunia pada saat ini. Kita hidup dalam hari-hari yang sangat mencabar, ya. Seperti ada kegelapan, kita lihat, ya. Pandemik ini saja mungkin salah satu, ya, yang kita lihat, begitu banyak nyawa yang terkorban kerana pandemik ini. Jadi kita hidup di hari-hari yang sangat sukar, ada kegelapan, ada kekelaman, namun firman ini berkata bahawa ayat Yesaya 60 ayat 2 hingga 3 berkata, terang Tuhan akan terbit atasmu, kemuliaannya menjadi nyata atasmu. Ya, kita tidak perlu bimbang bahawa kita akan diliputi oleh kegelapan yang sangat parah ini. Kerana janji Tuhan memang kita sedang melalui, kita melalui, tapi kita percaya janji Tuhan bahawa kemuliaannya akan menyinari kita pada masa ini. Ya, jadi kita percaya bahawa dalam kita berjalan di dalam Roh, kita sedang berjalan dalam kehidupan. Kita ada kehidupan itu kerana ada Roh yang hidup di dalam kita. Jadi bagaimana kita hidup sehari-hari, kita sedar akan hadirat Allah. Kerana sangat penting bahawa untuk kita membenarkan hadirat Allah itu memanifestasi atas hidup kita. Bagaimana kita dapat hidup mengikut pimpinan Roh Kudus dalam hidup kita. Yang pertamanya adalah, apakah rahsia untuk hidup di dalam pimpinan Rohnya? Okay? Yang pertama adalah kita kenali Yesus sebagai gembalamu. Kenali Yesus sebagai gembalamu dan kita akan mendengar suaranya. Kita akan mendengar suara gembala. Nah, Yohanes 10:27 berkata bahawa
domba-dombaku mendengarkan suaraku dan aku mengenal mereka dan mereka mengikut aku. Ya, the first thing we need to do adalah acknowledge Christ as your shepherd. Acknowledge him as your shepherd. Kerana bila kita mengakui dan kita kenali dia sebagai gembala kita, maka kita akan hidup dipimpin oleh rohnya. Kerana kita akan mendengar suaranya, kita akan tahu itu adalah Tuhan. Ya, nah, domba-dombaku mendengarkan suaraku. Kita perlu mempercayai kebenaran ini. Nah, setiap hari ketika kita bangun, nah, kita berbicara kepada Tuhan dan kita percaya bahawa, ketahui bahawa gembala kita itu sedang berbicara dengan kita. Dan kita, bila kita kenali dia, kita akan mengenal suaranya. Dan Yesus mau kita menerima jaminan ini, jaminan bahawa dia adalah gembala kita. Nah, dalam Mazmur 23 ayat 1 mengingatkan kita bahawa Tuhan adalah gembalaku dan tidak akan kekuranganku. Dan bila kita acknowledge Tuhan adalah gembalaku, tidak akan kekuranganku, dan kita sedang mengakui, kita sedang confess bahawa Yesus adalah gembala kita. Dan bila kita percaya bahawa dia adalah gembala kita, kita percaya sama seperti kita lafazkan apa kata firman-Mu. Firman-Mu ini berkata bahawa tidak akan kekurangan kita. Kita tidak akan kekurangan kekuatan, kita tidak akan kekurangan kesihatan, kita tidak akan kekurangan bekalan dalam hidup kita. Bahkan dalam masa yang sukar ini, di mana ramai yang sangat affected ya, kerana ekonomi semuanya tutup dan banyak pekerjaan, kita ada ramai yang hilang pekerjaan, ya mungkin kita juga affected ya, tetapi kita tetap percaya bahawa Yesus adalah sumber kita. Kita tetap percaya bahawa dia adalah bekalan kita. Kita tetap percaya bahawa kerana dia adalah gembalaku, tidak akan kekuranganku. Dan kita confess ya bahawa Tuhan, engkau adalah gembalaku. Confess, kita katakan, lafazkan, Tuhan, engkau adalah gembalaku, tidak akan kekuranganku, kerana itu janjimu. Dan kita percaya dia bukan saja gembala kita, tetapi dia adalah Bapa di surga kita yang sangat baik. Dia pasti menjaga kita. Ya, dalam dia menjaga kita, kita ada hikmat. Kita ada hikmat untuk dia memberi kita, membekalkan segala yang kita perlukan dalam kehidupan seharian kita. Dan bila kita mengakui, kita acknowledge bahawa Tuhan, dia itu hadir, dia adalah gembala kita, maka hadiratnya nyata. Dan kita akan melihat bahawa mata kita bukan lagi tertuju pada masalah dalam apa yang kita sedang hadapi. Kita melihat kepada dia sebagai sang gembala kita. Amin. Nah, satu soalan saya mau tanya kepada diri kita semua adalah, adakah Yesus hadir dalam hidupmu? Adakah Yesus hadir? Ada atau tidak Yesus hadir? Dan saya percaya pasti saudara akan menjawab bahawa ya, of course Yesus hadir, mesti ada Tuhan. Saya ini orang percaya ada Tuhan hadir. Ya, memang kebenarannya adalah bahawa Yesus itu memang hadir. Dari posisi Yesus, ya Tuhan itu memang ada. Tetapi persoalan saya adalah pada diri saudara pada saat ini, pada diri kamu pada saat ini. Cuba jawab soalan itu. Adakah saya mengakui bahawa adakah dalam pekerjaan saya, dalam rumah saya, dalam studies, dalam pembelajaran saya, dalam bisnes saya, dalam anak-anak saya, adakah ada Yesus? Kerana Yesus itu sentiasa ada. Yesus itu memang ada. Tetapi di bahagian kita, adakah kita acknowledge Yesus itu hadir dalam hidup kita? Kerana tatkala bila kita acknowledge ada Yesus hadir dalam hidup kita, wow, itu akan pasti sangat berlainan ya, kerana kita mengakui dia dalam hidup kita. Amsal 3:6 mengatakan bahawa akuilah dia dalam segala lakumu, maka ia akan meluruskan jalanmu. Setiap hari ketika kita
memulakan pekerjaan kita dalam kesibukan kita itu. Jangan kita terus mulakan dengan memulakan hari kita terus rush into the day. Kita terus sibuk, lakukan ini, buat itu. Kita terus mula sibuk. Dan bila kita memulakan hidup kita, hari-hari kita dengan kesibukan yang seperti itu, tanpa kita mengakui dia, tanpa kita menjemput, tanpa kita mengundang hadiratnya, mengundang, Yesus, saya serahkan pekerjaan saya, segala yang saya perlu lakukan hari ini dalam tangan-Mu. Kalau kita tidak lakukan itu, kita akan melihat bahawa mata kita sangat senang tertuju kepada apa yang kita perlu selesaikan pada hari itu, apa yang saya perlu lakukan, dan kita akan miss Tuhan yang hadir dalam hidup kita itu. Amin. Jadi saya undang kita, saya ajak kita untuk setiap hari sebelum kita memulakan pekerjaan kita, ketika kita duduk di meja kita yang 8.30 maupun jam 9 waktu kita memulakannya, mulai menyedari Tuhan itu. Sedar bahawa Tuhan, Engkau ada bersama-sama dengan saya pada hari ini di ruangan ini. Saat saya mau memulakan kuliah, saat saya mau mula mengajar, saat saya mau mengikuti kuliah, saat saya mau mengikuti kelas-kelas online, saat saya mau pergi ke tempat kerja, saat saya mau menjalankan bisnes saya, kita berdoa, katakan, Tuhan, Engkau memberi saya kekuatan, Tuhan, Engkau memberikan saya hikmat, apa yang saya perlu untuk menguruskan, mengerjakan segala sesuatu, apapun tugasan, apapun tanggungjawab yang saya perlu selesaikan pada hari ini. Tuhan, Engkau berikan saya kekuatan supaya saya berhasil dalam segala sesuatu yang saya lakukan. Baik kamu itu seorang student, baik kamu itu seorang pensyarah, kita ada banyak lecturer, kita ada banyak guru di sekolah kita ada ramai yang kerja di office. Tetapi kita ada juga mereka yang kerja di lapangan, mereka yang bisnes di luar. Saat saudara berjumpa dengan klien, jumpa dengan kamu punya customer, kita berdoa, Tuhan, ada urapan Allah turun. Kita acknowledge dalam segala yang kita lakukan. Maupun saudara sebagai seorang suri rumah, if you are a retiree, mungkin saya sudah bersara, saya di rumah. Siapa kata orang yang sudah bersara itu tak ada benda yang dia runsingkan, benda yang dia pikirkan. Memang dia sudah, retire sudah senang. Tapi saya tahu orang tua, mereka senantiasa risau, pikir pasal anak-anak mereka. Bila anak saya mau kahwin, bila anak saya mau ada anak, bila anak saya, kita risaukan pekerjaan mereka. Kadang-kadang kita pikir, tetapi daripada kita risau, mari kita belajar untuk menyerah. Kita serahkan mereka dalam tangan Tuhan. Kita sebagai suri rumah, saat kita masak, saat kita melakukan pekerjaan rumah, biar Tuhan Yesus tetap hadir dalam segala yang kita lakukan itu. Amin. Saya mau kita lihat satu video ini, satu video kartun ini yang lucu, sebagai satu ilustrasi. Selepas video kita tonton ini, saya akan buat ulasan apa yang saya ingin sampaikan melalui video ini. Mari kita lihat satu video kartun yang lucu ini, kita saksikan videonya.
kita melihat dalam video yang tadi itu lucu kan ceritanya. Kita lihat bahwa dia dalam video itu kita ada sang beruang, okey, beruang dengan satu ekor lagi itu apa? Hippopotamus kah? Itu pada air kah? Mungkin ya. Mereka ada satu masalah. Dua-duanya perlu mau melintas titi yang sempit itu ya, yang tergantung, titi yang tergantung atas apa ya, dua apa cliff ya, bisa cliff. So kita lihat bahawa ya dua-duanya tidak mau mengalah. Dua-duanya tidak mau memberi jalan satu sama lain. Akhirnya apa yang terjadi? Dua-duanya pun rugi, dua-dua pun jatuh ya. Tetapi datang pula si apa Arnab, okey, Arnab dengan apa seekor lagi tu rekun kah? Rekun, okey, rekun di mana ya dua-duanya juga menghadapi masalah yang sama selepas mereka kasih mati itu dua ekor yang beruang dengan apa hippopotamus itu. Kemudian jadi mereka sekarang menghadapi masalah yang sama juga. Tetapi apa yang mereka lakukan? Ya mereka berfikir sejenak. Kemudian mereka ada hikmat. Okey? Jadi mereka give way. Wah, membantu satu sama lain. Akhirnya dua-dua dapat melintasi titi yang sempit itu. Jadi bagaimana kita boleh lihat aplikasikan dalam masalah kita? Seringkali dalam hidup kita ya, kita juga dihadapi dengan situasi seperti itu. Dan bila kita dihadapi dengan situasi yang sukar seperti itu, ya tergantung ya, itu tergantung, wah bahaya itu. Tetapi kita melihat bahawa bila kita fokus kepada masalah itu, kita hanya melihat kepada masalah itu dan kita tidak melihat ke atas dan melihat dan cuba berdoa sejenak dan minta Tuhan. Dan apa yang terjadi adalah akhirnya kita yang rugi. Seringkali banyak ya, kita mungkin ini menjadikan kita ada konflik dalam hidup kita ya, mungkin dengan orang satu office ya, mungkin dengan orang serumah kita, dengan family, ahli keluarga pun boleh ada konflik. Tapi kita melihat bahawa bila kita terlalu fokus dengan masalah, kita tidak berfikir sejenak, minta hikmat dari Tuhan sejenak, kalau kita tidak memanifest, mengikut pimpinan roh itu, apa yang sering kali terjadi adalah konflik terjadi. Kita lihat bahawa ya masalah tidak dapat diselesaikan ya, tetapi kita lihat di mana ya dua ekor sang Arnab dengan rekun itu dihadapi dengan situasi yang sama. Tetapi ketika mereka tenang, ketika kita melihat kepada Tuhan, kita tenang sejenak, minta Tuhan bantu saya, ini situasi yang sangat sukar, saya tidak tahu bagaimana. Akhirnya kita lihat bahawa situasi itu juga selesai ya bila kita melihat kepada Kristus, kita acknowledge dia sebagai sang gembala kita. Dia akan memberikan kita hikmat, dia memberikan kita jalan penyelesaian, dia memberikan kita urapan dalam segala yang kita lakukan. Amin. Nah, perkara yang kedua adalah bagaimana kita boleh hidup dalam pimpinan Roh Kudus itu. Bagaimana kita boleh hidup senantiasa sedar akan hadirat Allah itu adalah keduanya, kita perlu makan firman Tuhan. Makan firman Tuhan dan kita akan menjadi lebih peka kepada roh. Nah, kenapa saya pakai perkataan ini makan ya? Sengaja saya pakai perkataan makan dan bukan baca firman, renungkan firman, tapi saya akan pakai perkataan makan firman. Kerana kita lapar, kalau kita biasanya perkataan makan itu adalah sesuatu yang kita lakukan sehari-hari. Kalau kita lapar, kita makan. Betul? Kalau kita ada orang dia stres pun dia makan. Okay? Jadi dalam apa lagi waktu di hari di mana dengan FMCO, kita ada MCO, CMCO, macam-macam CO. Bila kita terkurung ya, terkurung di rumah, tak boleh keluar, kita terdorong untuk lebih banyak apa? Makanlah di rumah. Buat apa? Makan. Okay? Ya, jadi di rumah sampai ada orang, okay, kalau dia mau jaga itu dia makan 2 kali saja sehari, ada orang makan 3 kali, ada orang makan sampai 5 kali, ada orang makan terus menerus. Okay? Jadi makan itu adalah sesuatu yang kita lakukan untuk kita supaya ada kekuatan, kita ada keperluan itu adalah satu keperluan dalam hidup kita. Okay? Tetapi
firman Tuhan itu juga adalah satu keperluan. Dan kita juga perlu makan firman. Firman Tuhan itu adalah sesuatu seperti makanan, itu adalah makanan rohani kita. Sebagaimana kita makan makanan fizikal kita, begitu juga kita sangat perlu untuk makan makanan rohani kita. Dan bila kita makan makanan rohani, kita ada firman Tuhan yang hidup dalam kita, kita akan menjadi lebih peka terhadap roh. Bila kita terus menerus kita makan firman Tuhan itu, nah, kita akan mengenal suara Tuhan melalui firman-Nya. Jadi sangat penting sekali untuk kita terus menerus memakan firman Tuhan. Nah, kita lihat bahawa ketika anak-anak Israel pertama kali mereka menerima mana itu dari syurga, mereka menganggap bahawa mana itu manis, okey? Mana itu sedap sebab dia seperti kuih yang dibuat dengan madu. Dalam Keluaran 16:31, nanti kalau sendiri boleh baca, Keluaran 16:31 dia mengatakan bahawa mana itu seperti kuih yang dibuat dengan madu, ya. Dan mana itu kemudian digiling dan ditumbuk dan dibuat menjadi roti bundar. Okey, Bilangan 11:8 ada berkata bagaimana mereka itu, okey, boleh bayangkan itu mungkin bukanlah seperti roti canai, ya. Dia mungkin seperti roti adunan, kalau kami kata Jesus bread itu, okey, mungkin roti yang digiling seperti itu. Tetapi apa yang terjadi dalam Bilangan 11 ayat 5, kita baca bahawa ada nafsu rakus masuk dan mereka mula merindukan makanan Mesir. Okay? Mereka katakan mereka rindu ikan, mereka rindu mentimun, mereka rindu semangka, bawang merah, bawang putih, walaupun itu sebenarnya tidak pernah memuaskan mereka. Alright, bila saya terbaca firman ini, saya teringat makanan Penang, ya, ketika kami ini seperti sudah di Sarawak, ya, tetapi kami seperti masih teringat makanan Penang, ya, nasi kandar lah, char kway teow lah, Hokkien mee lah, okey, ya, saya teringat seperti itu. Tapi mana manis ini adalah gambaran firman Tuhan. Gambaran firman Tuhan yang sudah diberikan buat kita. Nah, sedih sekali anak-anak Israel, mereka sudah hilang selera untuk mana manis itu. Nah, di dalam zaman moden ini, kita lihat, apalagi dengan pandemik yang sedang melanda, kita melihat cara kita untuk koneksi adalah melalui internet. Cara kita koneksi adalah melalui social media, gadget. Kita selalu ada alat-alat teknologi di dalam tangan kita. Nah, begitu senang sekali bahawa semua ini boleh menjadi gangguan untuk kita sehingga membuatkan kita hilang kerinduan untuk membaca, untuk merenung dan memakan firman Tuhan itu. Sangat senang untuk kita, semua ini boleh menjadi gangguan dalam hidup kita. Namun kita sebenarnya kita boleh memakai ini semua teknologi ini untuk kebaikan. Seperti apa yang saudara sedang lakukan sekarang. Saudara mengikuti ibadah online. Saudara feed your soul, memberi makan roh kita dengan makanan rohani, kerana ini yang akan menguatkan diri kita. Jadi saya tahu bahawa kita semua adalah orang-orang yang sibuk. Di waktu-waktu seperti ini, ya, kita sibuk, kita adalah orang yang sibuk. Tetapi saya galakkan kita untuk supaya kita meluangkan masa kita. Ini adalah sesuatu yang kita tidak boleh lalai dalam hidup kita, kerana melalui firman Tuhanlah kita akan menjadi kita akan dapat belajar untuk mendengar suara Tuhan. Bila kita mendengar, kita ada makanan rohani, kita akan menjadi lebih peka kepada roh. Kita akan ada bimbingan Roh Kudus, kita akan ada berkat yang akan mengalir, ya. Jadi saya sendiri secara peribadi, saya juga cuba untuk belajar untuk curi masa mendengar khotbah. Kadang-kadang kita, ya, dalam sehari-hari itu, ya, saya mulakan hari dengan membaca firman, merenungkan. Kemudian adakah itu hanya satu kali sehari? Pagi, saya sudah lakukan tanggungjawab saya. Atau sebelum saya tidur saya berdoa, cukup. Waktu makan saya doa, ya, cukup. Tapi sebenarnya itu tidak cukup. Kita perlu terus menerus memberi
roh dan jiwa kita itu makan dengan makanan rohani. Bagaimana melakukan itu? Nah, saya beri contoh ya. Ketika saya memandu kereta, kita boleh mendengar firman. Saya melakukan itu, kadang-kadang saya pasang lagu-lagu rohani, saya mendengar khotbah, ataupun ketika saya di dapur, saya sedang sidai baju ya, sidai baju saya masak, lagi sidai ya, saya pasang lagu rohani. Kerana kalau saya tidak melakukan hal ini, apa yang akan terjadi adalah sambil saya sidai baju, pikiran saya sudah pikir ke kerja saya, apa yang saya perlu urus, saya pikir anak, saya mungkin pikir masa depan, saya pikir keuangan, saya banyak yang akan merunsingkan pikiran saya. Saya juga pikirkan pelayanan jemaat, ya banyak perkara sekali. Namun ketika saya memasang lagu-lagu rohani, ketika saya membaca mendengar firman, mendengar khotbah, pasang saja sambil dengar, tangan saya yang bekerja tetapi sambil saya mendengar, itu memberi kekuatan dalaman kepada saya. Dan itu yang akan, bila saya lakukan itu, bukan saja ketika saya lakukan itu, oh ada hadirat Tuhan, tetapi kerana ada saya acknowledge hadirat Tuhan itu, bila saya masak sambil saya dengar muzik, wow, makanan saya menjadi lebih sedap. Suami kata hari ini, wah kenapa makanan macam hari ini, wah sedap. Anak-anak puji kerana saya tidak dikawal oleh emosi. Kerana saya sambil masak itu ada Roh Kudus yang membimbing sehingga wah masakan saya menjadi sedap ya. Jadi sama juga waktu saya dalam bisnes saya, dalam saya mengangkat telefon, ada kalanya kita telefon orang yang tidak kenal, ada kala kita telefon kasar orang mungkin sibuk, tetapi ya bila saya dipimpin oleh Roh, saya tidak didorong oleh emosi, senang beremosi, tapi saya sukacita dan ada berkat yang mengalir karena saya mengikut pimpinan Roh itu. Amen. Jadi ini yang saya undang saudara untuk lakukan. Bahwa lihat Yesus, yang pertama adalah dia sebagai gembalamu. Yang kedua adalah mari kita makan firman Tuhan, kerana itu adalah penting. Dan kita harus hati-hati supaya kita tidak seringkali memakan benda-benda yang tidak memanfaatkan kita. Contohnya, social media itu kadang-kadang boleh menjadi satu gangguan ya. Ada kalanya saya kebelakangan ini saya sudah malas ya, saya kata malas kerana mau masuk dalam social media. Kadang-kadang saya perlu, kerana ya itu adalah tempat di mana kita perlu keep in touch dengan jemaat, kita perlu keep in touch dengan orang lain, dengan kawan-kawan. Itu tempat untuk kita mempromosikan bisnes kita. Namun ada kalanya ini boleh menjadi satu gangguan bila kita terlalu asyik dengan YouTube, kita mungkin terlalu asyik dengan social media, kita scroll, tetapi lebih banyak kita scroll ya, lagi banyak kita membandingkan, kita wah kenapa hidup mereka begitu enak, kita lagi melihat diri kita, kita merasakan diri kita wah seperti kadang-kadang boleh jadi semangat down ya. Jadi ingat bahawa kita tidak perlu mencuri perhatian dari social media. Kalau ada masalah, adakah kita meluahkan segalanya dalam social media? Tetapi kita belajar, kita datang kepada Tuhan. Kerana bila kita datang kepada Tuhan, kita akan ada kekuatan yang mendalam dan dia akan menguatkan kita. Dia akan membawa berkat segala yang kita perlukan itu. Amin. Jadi saya dorong kita semua, terutama kita mungkin anak-anak muda, kita sebagai orang tua, kita harus menjaga apa yang anak-anak kita sedang perhatikan, apa yang mereka sedang tonton, apa yang mereka lakukan, kerana kita juga, Tuhan meletakkan kita dalam hidup mereka sebagai gembala juga, mereka juga sebagai pembimbing mereka dalam hidup mereka. Ya, jadi saya mau dorong kita bahawa praktikkan dua perkara ini. Acknowledge dia sebagai gembalamu. Yang kedua, makan firman Tuhan. Kerana di situ kita akan ambil masa. Bila kita ambil masa, kita belajar untuk mengundang hadiratnya dalam segala yang kita lakukan. Kita akan melihat bahawa akan ada manifestasi, akan ada berkat yang mengalir. Pernah saudara rasakan bahawa bila contoh kamu masuk ke satu kedai, ke satu tempat itu, tiba-tiba lepas kamu masuk, banyak orang yang akan mengikuti. Banyak orang yang akan mengikuti. Tiba-tiba seperti ada bisnes pula orang ini. Kenapa? Kenapa begitu? Kalau kamu tidak sedar, itu terjadi kerana
kita adalah anak Tuhan yang membawa hadirat Tuhan. Kita membawa berkat ke dalam hidup orang. Jadi ada berkat yang mengalir bila kita mula melihat kepada hadirat. Kita acknowledge dia lebih besar daripada masalah kita. Amin. Jadi dalam kita melakukan semua ini, penting untuk kita, yang terakhir adalah penting untuk kita untuk maju langkah pertama. Yang kita tidak melihat apa yang jauh ke depan, tetapi langkah iman yang pertama itu saat kita sudah mendengar, kita sudah tahu ada bimbingan Roh Kudus dalam hidup kita, ya kita masih perlu maju langkah pertama itu. Karena bila kita maju, kita ambil langkah yang pertama itu Roh Tuhan akan membimbing kita. Contohnya dalam perhubungan, ya, kalau kamu yang masih lagi mencari jodoh, saudara juga perlu ambil langkah pertama. Kita tidak boleh hanya duduk di rumah. Memang sekarang kita duduk di rumah, tetapi kita masih perlu bina hubungan, bina friendship dengan seseorang, mungkin di tempat kerja, dan Tuhan akan beri hikmat. Janganlah cuma cari di social media, lama-lama web, matchmaking itu. Ya, kita tidak perlu bergantung kepada itu. Memang akan ada pimpinan Roh Kudus, dan bila kita dipimpin oleh Roh Kudus, kita akan tahu mana satu yang betul, mana satu yang tidak betul. Kerana Roh Kudus akan memimpin kita sejalur dengan firman-Nya. Ya, jadi saya undang kita untuk mempraktikkan ini, sebab akan ada urapan Allah yang akan mengalir. Kerana ada roh yang hidup di dalam kita, maka kita pasti akan dibimbing oleh Tuhan. Jadi mari saat kita mengakhiri ibadah kita pada pagi hari ini, belajar kita mengikut pimpinan Roh Kudus. Ambil langkah yang kecil dalam bisnesmu. Mungkin ada sesuatu yang saudara masih fikir, patutkah saya ambil bisnes ini? Patutkah saya ambil langkah ini? Dan kita tahu bahawa tatkala kita mengikut pimpinannya, tatkala kita mengikut pimpinan Roh Kudus itu, Roh Kudus akan membimbing kita satu langkah demi satu langkah. Dan kita akan melihat bahawa akan ada keberhasilan yang akan mengikuti kita. Akan ada berkat, akan ada ketenangan di dalam kita. Walaupun apa yang kita sedang, mungkin di luarnya semuanya kucar kacir, tetapi di dalamnya kita akan ada suatu ketenangan yang hanya datang daripada Dia. Mari saat ini kita melihat kepada Yesus. Kita practice the presence of God. Be presence conscious. Melihat kepada hadirat Allah. We follow the prompting of the Holy Spirit yang hidup di dalam kita. Kalau apa yang kita ada itu mungkin sedikit, tetapi kita tidak akan sekali-kali pun kekurangan. Sekalipun kita lemah, kita akan menjadi kuat karena rohnya hidup di dalam kita. Amen. Jadi saya undang kita, Yesus itu memang senantiasa ada di dalam hidup kita. Namun saya undang kita untuk praktikkan acknowledging dalam skala laku kita, dan kita percaya bahawa pasti akan ada keberhasilan dalam hidup kita, akan ada berkat yang mengalir dalam hidup kita. Apa yang kita perlukan, Dialah jawapan kita. Amin. Amin. Mari saya pimpin kita dalam doa. Kita melihat kepada Yesus sebagai sumber kita. Amin. Bapa kami di syurga, Tuhan, kami ucap syukur untuk firman-Mu pada pagi hari ini. Saya doakan untuk jemaat IPK dan setiap yang mengikuti ibadah online pada pagi hari ini. Bapa, saya doakan bantu kami dalam waktu-waktu yang sukar, supaya Bapa, ketika kami dihadapkan dengan tantangan di tempat kerja kami, akan ada tugasan ataupun tanggungjawab yang berat yang perlu kami pikul. Bapa, saya doakan biar Tuhan akan ada keberhasilan, Bapa Tuhan, ketika kami bukan hanya fokus kepada masalah, tetapi tatkala masalah melanda, biar hati kami tenang di dalam Engkau, biar kami melihat terus kepada Engkau, dan Bapa, kami akan menemukan jawaban, kami akan menemukan kekuatan. Engkau akan memberikan kami hikmat untuk melalui apa yang sukar, Bapa, di depan kami, di hari-hari yang sukar. Ketika Bapa kami melihat kepada anak-anak kami, Bapa,
Kami doakan tatkala walaupun mereka lemah Bapa Tuhan, mungkin dalam pelajaran mereka Bapa Tuhan, Bapa kami percaya Engkau yang akan mengurapi mereka Tuhan, Engkau yang akan memberkati mereka Bapa Tuhan. Terima kasih Bapa, saya serahkan jemaat kami dalam tangan-Mu. Saya doakan Tuhan, biar kiranya Tuhan Engkau terus pakai kami menjadi berkat. Pakai kami menjadi berkat yang luar biasa ya Bapa Tuhan. Bahwa Bapa kami diberkati untuk menjadi berkat. Dan Bapa biar minggu ini menjadi minggu yang luar biasa. Dan kalau kami mempraktikkan hadirat Allah, ketika kami mengikut pimpinan Roh Kudus Bapa, kami akan peka kepada Roh-Mu ya Bapa Tuhan. Terima kasih Tuhan, Engkau berkati jemaat kami, Engkau berkati setiap yang mengikuti kebaktian online ini. Serahkan dalam tangan-Mu. Hanya di dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami berdoa. Amin. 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 Terima kasih buat semua yang sudah mengikuti. Kita praktikkan apa yang kita sudah dengar pada pagi hari ini. Saya doakan biar hari-hari Anda, minggu yang akan datang ini akan menjadi minggu yang luar biasa. Karena saudara bukan lagi melihat kepada masa lalu, tetapi kamu melihat kepada kamu mempraktikkan hadirat Tuhan dalam segala yang saudara perlu hadapi setiap hari. Amin. Terima kasih buat kebaktian kita. Kita bersurai pada saat ini. Semua yang melayani, sekali lagi saya ucapkan terima kasih. Dan kita jumpa lagi dalam kebaktian minggu hadapan. Tuhan Yesus memberkati. God bless. Amin.